Ech maachen immens gäre Platen, déi ech am Viraus preparéiere kann an déi ech dono nëmmen nach am Schäffchen ze bake brauch. A mäin italienesche Pasta Bake ass e kloere Favorit. Ech brauch heifir Nuddelen, eng Courgette an Tomaten, Italienesch Toppings an och Kéis. Als éischt preparéieren ech mäi Geméis an ech hunn hei eng rout Ënn an déi ass mer bëssen ze kleng an dowéinst huelen ech einfach nach eng normal derbäi. Déi schneiden ech elo a Scheiwen. An da schneiden ech meng Courgette a Küben. An da kann ech lo als éischt meng Ënnen ubroden. A wa se bis mëll sinn, kommen nach zwou gepresste Knuewlekszéiwen derbäi. An zum Schluss nach e klenge Schotz Balsamico fir de Goût. A lo broden ech an der selwechter Pan kuerz meng Courgetten un. An ech ginn och nach e bësse Kraider bei meng Courgetten derbäi. An ech hunn hei e flotte Wanseler-Mix vu Lëtzebuerg, vun Téi vum Séi. An do ass Estragon dran an Thym a Salbei an och nach Majoran. An dat ass wierklech esou e bësse wéi eis Herbes de Provence. An déi kënnen da lo an eng Bakform kommen. An da kommen och nach meng Ënne vu virdrun derbäi. An dann och meng Nuddelen. An ech hunn hei Bagos oder Orzo Pasta. Dat si sou kleng räisförmeg Nuddelen, déi een net virzekache brauch fir dëse Pasta Bake. Also ganz, ganz praktesch. An jo, hei sinn och nach sou kleng ganz dënn Niddelcher derbäi. Dat kritt een normalerweis net esou hei ze kafen. Ech hat déi dote sou an Israel kaf, dowéinst sinn déi dran. Mee also dir kaaft einfach déi kleng Bagos oder Orzo Nuddelen. Sou, an da komme do nach e bëssen italienesch Toppings dran. Do kënnt der kucke wat der doheem am Schaf hutt oder am Frigo hutt. Ech hat hei nach gedréchent Tomaten. An ech hat och nach Oliven, déi ech lo scho kleng geschnidden hunn, an nach Coeur d'Artichauten. An ech hat och nach e bësse Rucola, déi ugefaangen huet traureg auszegesinn, an déi ass perfekt och fir an engem Pasta Bake benotzt ze ginn. Dat gesäit elo aus wéi eng Zalot, mee dono wann de Bouillon bis driwwer kënnt, dann zerfält deen de Rucola och. Ah, an ech mierke grad, dass och nach Parmesan dra kënnt, eng 50 Gramm. Ok, an esou wéi et elo ass, kéint et an de Frigo goen an da kéint ee mat deenen nächste Steps dono weidermaachen, wann ee bis prett ass fir ze baken. Sou, a lo kënnt Geméisbouillon driwwer. An et ass ganz, ganz wichteg, dass dee grad gekacht ass, well ech wëll nämlech, dass d'Nuddelen direkt am Schäffchen ufänke mat kachen, also mat baken. Da kann een dat Ganzt séier nach eng Kéier vermëschen, fir ze kucken, dass och wierklech iwwerall Bouillon hikomm ass. Ok, an da kommen elo d'Tomaten drop. Do kënnt dann och nach e bësse vu mengem Kraidermix driwwer an och nach Salz a Peffer. A lo kommen nach Mozzarella-Bullen drop. Mee fir eng Foto ze maachen ass et méi schéi wann d'Tomate ganz uewe leien, fält mer grad an. An dowéinst maan ech meng Mozzarella-Bällecher lo einfach ënnert d'Tomaten. Wat een net alles fir Biller mécht. Ok, an da brauch dat Ganzt nëmmen nach kuerz an de Schäffchen an dann ass mäin italienesche Pasta Bake scho fäerdeg. Allez, stay home a stay happy!